Molo mntanam. Molo mntana wam. Unjani namhlanje? Kutheni ngathi nje awuphilanga? Ingathi awuphilanga. Khawuke uze uve entloko mntanam, ingathi awuphilanga. Itshisa bhe intloko yakho. Utshisa bhe mntana wam. Hayi ungabi naxhala, ungabi naxhala. Khona umama namhlanje, ndiza kunakekela, ndiza kunakekela sana lwam. Ungake ulinge ube nexhala wena. Ungabi nakwaxhala mntana wam. Ungazixhalabi sana lwam. Khawume kancinci nje. Thula sana lwam. Khawuthule kaloku. Umama uyeza. Umama ukhona. Ungaxhalabi, ungaxhalabi. Ingaba ikhona into oyifunayo? Ungaba ikhona into oyifunayo eza kuthomalalisa intlungu? Eza kuthomalalisa intlungu ofuna umama akwenzele yona? Thula sana lwam, ungazinyanzeli ukuthetha. Xa unentlungu musa ukuzinyanzela ukuthetha, ukuthetha. Gcina, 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 gcina onke amandla akho. Shh, thula ke sana lwam, thula, thula. Jonga apha. Sela kaloku, sela apha, sela apha. Iza kuthomalalisa intlungu, iza kuthomalalisa intlungu ukwazi ukulala kamyoli. Ugqibile ne ukusela? Sele ugqibile ukusela? Mandiyithathe ke. Hayi, zinjani ngoku iintlungu mntanam? Zinjani ngoku iintlungu sana lwam? Zinjani? Ima kancinci, ima kancinci kaloku. Ndithi ngapha kweli cala. Yima kancinci. Ndithi ngapha nakweli cala. Shh, thula sana lwam. Ungabi nakwaxhala wena. Shh, thula, ungabi nakwaxhala. Ndikhona. Shh, shh, ndikhona. Ungabi naxhala sana lwam. Ungabi nakwaxhala. Apha esandleni sam ndiphethe iPanado ke sana lwam. Yipilisi yePanado ke le. Uza kuthatha ibenye uyiginye ugongqoze amanzi emveni kokuba uyithathile. Ginya ibenye ugongqoze amanzi. Ginya ibenye ungayihlafuni, ungayihlafuni, uyiginye nje enye qha qwaba usakugqiba usele amanzi. Ginya ibenye usakugqiba ugongqoze amanzi ungayihlafunanga. Mandiyikhuphe ke enye. I don't usually use Panado, but I don't want to take one out just in case I might need it in the future. So just imagine in your mind that I took one out, okay? I'm not gonna waste this. I never get sick. Gonqoza ke nangamanzi kwakhona. Hayi ke. Sele ugqibile ukugongqoza amanzi ke ngoku, khawume ndiqhubekeke ndisiva intloko yakho uba bushushu buthini. Mandive intloko yakho uba ubushushu buthini. Isatshisa ithi bhe. Into endizayithatha ngoku ngamanzi ndikuthobe ngamanzi ashushu. Ndiza kuthoba ngamanzi ashushu ke sana lwam. Nanga ke amanzi endiza kuthoba ngawo. Okay, yeah. Ndiyayikhama ke ngoku. Mandiyisonge, mandiyisonge. Iza ke ndesule. Phatha, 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 saguquka, sajibeka. Phatha, phatha, saguquka, sadibeka. Saguquka, sadibeka. Khawume kancinci, yima kancinci, ndikwesule. Ndiyakwesula kaloku, sana lwam. Yima ndikwesule kaloku, mntana omncinane. Mntana omncinane, yiza ndikwesule. Ndiyakwesula ngoku, ndiyakwesula sana lwam. Ndiyakwesula kaloku, ndiyakwesula, ndiyakwesula kaloku. Yima kaloku sana lwam, mntana omncinci, mntwana omncinci. Ndiyakumthoba, ndiyakuthoba. Yiza nesesifubeni. Ndifuna nje ungenwe bubushushu, mandiyincamatisele, mandiyincamatisele. Ndifuna ungenwe bubushushu. Ndiyayincamatisela kaloku. Ndifuna ungenwe nabo bubushushu makancinci. Nantsi apha esifubeni, mandiyibeke apha esifubeni. Nantsi ndiyibekile esifubeni. Phola nje wena uzole uyeke ubushushu bungene esifubeni. Phola uzole uyeke ubushushu bungene esifubeni. Sendigqibile ke ngoku, sendigqibile ke ngoku, gqibile ke ngoku. Ndikugqibile ukukwesula. Yintoni enye? Mandiqhubekeke ndikuva ubushushu bakho. Ingathi udikidiki ngoku, ubushushu bhe kuqala. Ngathi uyathomalala ubushushushu bakho. Hayi, bubhetele ke ngoku, bubhetele, bubhetele ubushushu bakho, bubhetele ubushushu bakho. I seriously do not have any kind of medicine. I never get sick, and in my last taking care of you video, I did use like flu cough or something because I took it from my mother's room. She always saves some like flu, headache, something medicine in her room, so I would take from her room for that role play. And now that I'm by myself, I'm like, oh, what am I gonna use? And then I looked deep in the back cabinet and then I found the Panado. Now I don't know, I wanted a flu medicine so that I can let you take it, take it, take it, take it, take it, take it. Gets to prove real mothers know how to take care of their kids. I'm not a mother yet, so I don't know how, okay? But don't worry, my pretend child, I'll take care of you. I will take care of you, my pretend child. Don't worry, my pretend child, I'll take care of you. Just imagine this is a flu medication box that I have, so just take it. Is it really? No, it's not. Is it really? No, it's not. But in this case, it is. I will now take this for flu medication, put it in a spoon and give it to you. Put it in a spoon and give it to you. Mandigalele iyeza ke ngoku ecepheni, ndiza kunikeza usele. Mandigalele iyeza ecepheni, ndiza kunika usele. Ndaligalela iyeza, ndaligalela iyeza, ndaligalela iyeza. Sela kaloku, sela. Cephe lokuqala kufuneke usele amacephe amabini ngoba funeka usele amacephe amabini kuba ugula kakhulu. Mandikunikeze icephe lakho lesibini nelokugqibela. Ginye, ginye. Uziva njani ke ngoku, sana lwam? Uziva njani? Ubhetele, andithi? Uziva bhetele, sana lwam? Uziva bhetele, uziva bhetele, uziva bhetele. Uziva bhetele, uziva bhetele, sana lwam. Uziva bhetele, mntana wam. Uziva bhetele, uziva bhetele, uziva bhetele. Ndiyavuya ukuva oko. Ndiyavuya ukuva oko. Ukuba uziva bhetele, ukuba uziva bhetele. Ngoku ke ndiza kucupha iyeza kwesi siciko se-school bhotile sam. Ndicuphe, ndicuphe, ndigalele, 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 ndigalele. Ginya ke. Gqibela. Thambisa. Ndikuthambisa iVicks ke ngoku, ndiqaba iVicks ne. Ndiqaba iVicks ukuze uzive ube bhetele. Ndikuqaba iVicks ke ngoku. Ndikuqaba iVicks. Ndikuqaba iVicks. Ndikuqaba iVicks. Ndikuqaba iVicks. Hlikihla okokugqibela. Hlikihla apha esifubeni. Hlikihla nasemqolo. Ndikuhlikihla nasemqolo, nasemqaleni, nasemqaleni. Qabe nobuso bonke bungeVicks. Nzele ubile, phume bonke obubushushu, uzive udlamkile kwakhona. Hayi ke, zigqume ngengubo ke ngoku mntana wam, ulale. Xa uvukayo uzawuvuka ubhetele. Uza ndikwegqume. Lungisa iingubo zakho. Lungisa iingubo zakho ndikwegqume. Lungisa iingubo zakho. Nantsi ndikwegqume enzele ube shushu. Ulale kakuhle ke uphuphe kamnandi. Ndiza kubona ekuseni xa sele uziva ungcono. Lale kakuhle mntanam.